Poros cerek para sedulur, Kanjeng Nabi luwih milih melarat daripada sugih. Sampai milih melarat apa sugih? Milih sugih apa milih melarat? Lah kowe wong wis kecil wong potongan-potongan kredit kayak iya. Arep nyontok Kanjeng Nabi ya ragu-ragu ya. Poros cerek para sedulur sedaya, Kanjeng Nabi nate tanglet dumateng Gusti Allah. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, kula badhe tanglet dumateng panjenengan. Napa sebabe umat kula sing melarat gampil mlebu swarga, angger sing sugih angel mlebu swarga? Gusti Allah jawab, ya Muhammad, sebab singarane swarga iku darus syakirin, genane tiang sing syukuran. Nilai syukur luwih gampang dilakoni maring wong melarat daripada wong sugih. Angel wong sugih syukuran berbanding lurus kelawan angel wong sugih mlebu swarga. Gampang wong melarat syukuran berbanding lurus kelawan gampang wong melarat mlebu swarga. Mino wong melarat niku gampang syukuran. Kowe Gusti Allah sing ngendika sing nyiptakna sampean. Orang ngandel sampean kancane sampean tanggane sampean sing melarat diundang di Paitet tubruk ping siji bae, Masya Allah meseme kuat 3 dino ora mari-mari Pak. Ketemu bari sampean meseman, ketemu bari ngomong teh tubruk tok Pak. Nggih napa mboten? Napa maline sumpame disukani nasi kuning nasi goreng ya 3 wulan mesem terus sampean nasi goreng tapi kok kemate setrume kala mantep nemen ya. Ki wong melarat iki kesyukuran. Wong nyong bae pernah lewat ning Cilacap ning perapatan dalan ana wong ngemis kaya ki bariku bloke disukani yatra teng kula sutran yatra pinten gangsal 1000 niku biasane mungkin disukani yatrane mboten kanthas 1.000 2.000 dumateng tiyang sanes bar kula gangsal 1000 kuwe wong ngemis syukurane mboten kiran kinten Pak. Masya Allah, alhamdulillah Gusti panjenengan nyukani kula rezeki kang ata, alhamdulillah Gusti, alhamdulillah duit templek nan bathuk, alhamdulillah, alhamdulillah. Malah kula ini didodol-didongakna muga-muga paju akeh duwite, akeh mobile, akeh griyane, akeh bojone kaya kowe Pak. Nek jarane kula ki duit 5.000 ning dongane lengkap nemen ya Pak ya. Nggih napa mboten? Alhamdulillah. Kiye wong melarat ki gampil syukuran. Tapi nek sugih ora bisa kaya kowe Kak. Aja pada 5.000, 5 juta pe cangkem mecucu terus. 5 juta gue Pak disukani teh tubruk bari sampean masih protes ki anake teh tubruk tok orang anak biskuite bari jaburane nyamiane mendi kerupuke mendi teh tubruke mendi kopine mendi ki cangkem suki cangkem rewel kayak mungkin cangkem neraka ki Pak. Mil awen ngati-ati ki nek sumpah wong Cipari akeh sing takon bungkusane ora kebagian rewel-rewel ki cangkem neraka ki Pak. Poros cerek para sedulur sedaya mawon niku poros cerek para sedulur sedaya mawon. Maka dari itu kula sareng panjenengan wong NU sing gemar mengadakan Maulid Nabi bukan tujuan bahwa kula sareng panjenengan kudu mencontoh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si apa tujuane? Sing ngomong Gus, kula ngadakna muludan tujuane kanggo mengungkapkan rasa cinta kita kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke biasanya sing jenggote dawa maning ngomong hari ngomong pada cemong bae ilmu ora dinggo kayak kiye ngatasnamakan Islam gampang, ngatasnamakan Gusti Allah gampang, praktek memblet. Nggih napa mboten? Zaman rumiyin niku partai ngatasnamakan Islam, kinyo ngatasnama Islam, atas nama Islam, yang partai Islam memperjuangkan Islam tai kucing. Jadi DPR tetep be angker kayak kue be watake wong Indonesia kayak kue wis angker wis. Nggih napa mboten? Para cerek para sedulur sedaya mawon. Ana sing ngomong maning jaman saiki ning Cilacap. Waduh, ari tampangnya kayak Usama bin Laden, jenggote dawang lambung nganti tekan wudel. Udung-udungnya gede seban traktor, tas besok kelapa-kelapa. Sorbane numpuk telu. Angkur-angkur jubah kayak Batman arep mabur. Ari ngomong sembarangan, mari kita dirikan khilafah Islamiyah di Indonesia, mari kita dirikan khilafah Islamiyah di Indonesia, karena kita itu harus berdasarkan hukum Allah. Khilafah Islamiyah. Ini biasanya wong sing ngomong kayak dudu wong NU Pak. Kenapa? Ini namanya pelacur yang mengatasnamakan Islam. NU orang kayak gue Pak, orang gampang ngedol Islam nih wong sejen.
gawe partai atas nama Islam jare kene ora usah. Kenapa sih mongko Islame dicek-cek? Napa sih kena wateke sampean? Islame apik ya apik Islame pati watekmu ora apik kok. Nggih napa mboten? Qur'ane ditaruh ning kecomberannya apik, ora berarti anti Qur'an, tapi ojo Qur'an ning kono. Kiai niku sing ngati-atine, Pak. Saking ngati-atine. Contohnya kados niki, Indonesia pada waktu tahun-tahun yang dulu, bagaimana bendera Indonesia? Para ulama, para kiai mikir. Saudi ono tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Irane ana tulisan Allahu Akbar. Lo kepengennya sampean kok pengennya kono Indonesia toh wis kaya kebe tulisannya sallallahu ala Muhammad. Atau benderanya ana tulisannya apa isine wong NU kabeh ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki bendera apa manakiben nggih? Mungkin apa mboten? Ana sing niru kaya kuwi tapi NU bagaimana ulama NU bersikap para Rasul Indonesia ora usah ana la ilaha illallah, ora usah ana Allahu Akbar. Kenapa? Semangat keislaman boleh, tapi ilmu kudu dinggo, Pak. Ki bendera ana tulisan Allah, ana la ilaha illallah. Agar seumpama benderane tiba didek-dek marang sampean priwe kowe ana tulisan Allah. Nek benderane ning kono dibektak ning kono malah tiba dawah kena teng napa? Seumpama terjatuh nang kono benderane mlebu ning solokan priwe kene tulisan Allah. Niki kiai mikir orang mung semangat tok kiai NU semangat tapi ilmu tetap dinggo, Pak. Ora kaya zaman sampai mari kita dirikan khilafah Islamiyah. Khilafah apa sih? Kita pengennya khilafah apa? Khilafah Islamiyah apa khilafan dasmu sing endapan dasmu kemang? Khilafah Islamiyah apa khilafah Wahabiyah? Wis nyata terus terang bae lah. Nggih napa mboten? Khilafah Islamiyah sing priwe? Lalu khilafah Islam lah angkur seumpama khilafah Islamiyah di Indonesia ada yang jadi khalifah orang Indonesia, khalifahnya adalah orang NU. Kira-kira ente mau tidak? Ya jelas tidak mau. Berjuang tetap jihad fisabilillah. Kampleng sampean. Ngedol Islam demi kepentingan dewe. Mungkin apa mboten? Para syekh, para rasul. Apa maning sing ngomong khilafah Islamiyah ku sapa? Sing ngomong khilafah Islamiyah iku adalah orang-orang yang anti tahlil, orang-orang yang bid'ah, yang orang-orang yang anti tahlil, anti maulid, orang-orang yang anti manakib. Sing madhabi asale saka Saudi Arabia, sing disebut Wahabiyah, ngendika khilafah Islamiyah, jelas orang semacam itu khilafah tai kucing. Lihat Anda sejarah. Lihat. Ojo macam-macam sampean. Sejarah mengatakan Anda bicara khilafah Islamiyah tetapi dedongkot Anda inilah yang menghancurkan khilafah Islamiyah. Angker seumpama Wahabiyah asalnya si Muhammad bin Abdul Wahab, madhab dalam rangka menolong dan melindungi kepentingan politik Ibnu Saud sing duwe negara Al-Mamlakatus Saudiyah, kerajaan Jenderal Saud. Kekuasaannya kawit nejet nganti Hijaz diganti ke Hijaz diganti peta Hijaz seorang anaknya Arabia Saudiyah, yaitu daerah Arab Jenderal Saud. Niki kepentingan politiknya Jenderal Saud niki di backup oleh Muhammad bin Abdul Wahab, mengatasnamakan Quran, mengatasnamakan hadis, berhadapan dengan para ulama dikafir-kafir, hadisnya dirobah-robah, Al-Quran disalahgunakan. Jadi fitnah seluruh umat Islam di Indonesia. Syria akhirnya berkorban, pembunuhan antar umat Islam. Irak akhirnya hancur, Libya akhirnya terbunuh para ulama, para kiainya. Gara-gara apa? Fitnah Wahabiyah, mengatasnamakan dan melindungi politik daripada Jenderal Saud dengan mengatasnamakan Quran. Tapi fitnahnya menebar kemana-mana atas nama tajridut tauhid, memurnikan tauhid yang salah. Mila poros dulur gue. Anggur seumpama sampean kabin kudu tau khilafah Islamit piye sih? Muhammad bin Abdul Wahab kerjasama dengan Jenderal Saud. Siapakah Jenderal Saud yang meminta bantuan untuk mengatasnamakan Al-Quran, yang meminta bantuan kepada Muhammad bin Abdul Wahab, seorang ulama dari Najd, untuk diatasnamakan Al-Quran dan hadis kepentingan politik?
Jenderal Saud adalah salah satu gubernur Najd pada waktu khilafah Islamiyah Turki Utsmani. Pada waktu khilafah Islamiyah Turki Utsmani Jenderal Saud gubernur Najd. Lah bisane sih tiba-tiba Jenderal Saud memisahkan diri dari khilafah Islamiyah, tidak mau tunduk, tidak mau taat, dan mendirikan kerajaan pribadi namanya Al-Mamlakatus Saudiyah. Kerajaannya Jenderal Saud orang anak Islami, orang Saudiyah Al-Islamiyah orang. Jadi Jenderal Saud mendirikan kerajaan pribadi. Maka dari itu khalifah pada waktu itu mengumpulkan dewan ulama bagaimana bersikap terhadap Jenderal Saud, dan keputusan para ulama Najd dengan Jenderal Saud, Najd, daerah Najd harus dikembalikan kepada khilafah Islamiyah Turki Utsmani, dan Jenderal Saud harus dihukum. Apa sebabnya? Sebab menyalahgunakan tanah Islam untuk kepentingan pribadi, dan harus direbut kembali, dan harus diatasnamakan umat Islam bukan untuk kepentingan pribadi. Dan Jenderal Saud disebut bughat. Bughat adalah pengkhianat khilafah Islamiyah. Begitu khilafah Islamiyah mau merebut kembali tanah Najd, Jenderal Saud bekerja sama dengan 5 negara kafir. Nomor pertama adalah Amerika dengan dakwah Yahudinya, nomor kaping 2 adalah Inggris dengan dakwah Kristennya, kemudian Belanda dengan Kristennya, Italia dengan Kristennya, kemudian dan Prancis dengan Kristennya. Kelima negara itu membantu Jenderal Saud dalam rangka menghancurkan khilafah Islamiyah pada abad ke-17 Masehi. Sejak itulah para Rasul, khilafah Islamiyah dihancur lebur dengan 6 negara, dikoyok 6 negara termasuk Najd, yaitu Jenderal Saud. Akhirnya khilafah Islamiyah hancur karena kepentingan Jenderal Saud. Jenderal Saud meminta bantuan kepada Muhammad bin Abdul Wahab untuk tidak atasnamakan Al-Quran dan hadis. Nah, madhab Muhammad bin Abdul Wahab disebut Wahabiyah. Wahabiyah ini sing dedengkotnya mempunyai gagasan menghancurkan khilafah Islamiyah. Bisa-bisa nih ente wong Cilacap sing ora tahlilan Wahabiyah ngomongin nyong arep memperjuangkan khilafah Islamiyah. Khilafah Islamiyah, baca ente sejarah yang pertama kali berkhianat menghancurkan khilafah Islamiyah ya mazhab ente ngomong khilafah Islamiyah, khilafah tai kucing ente. Paham? Ini wong NU aja digoroni terus. Kadang-kadang ke wong Cilacap yang gampang digoroni. Nyong kadang-kadang rokna berita niku teroris ngumpet ning Cilacap maneh. Nyong tak kesel ke wong Cilacap ke priwe ke bupatine bari padandime ki masa kecolongan terus. Mungkin apa mboten? Ada terorisan bom ning ngumpet Cilacap. Ana mani sing ngrakit bom ning Jakarta menclok ning kana ning Sumatera ning Kalimantan. Ya tapi akhiruhu Cilacap man. Dadi akhiruhu Cilacap terus fasoro Cilacap man Cilacap. Masya Allah ki Cilacap hebat demen ya. Para para sedulur ditangkap ning Cilacap man iki Cilacap kok ora bersih-bersih iki. Lah priwe wong NU apa sebab digoroi atas nama agama Islam, polesan agama Islam, dangdanan agama Islam yang menarik, dangdanan agama Islam yang molek, sehingga panjenengan kabeh tergoda oleh godaan-godaan orang-orang Wahabiyah mengatasnamakan Islam. Itulah disebut mereka adalah pelacur mengatasnamakan Islam. Wong NU ojo sampai ke gawah masalah mulut, dan wong NU hati-hati kayak ngomong yang demen marang kanjeng Nabi. Saya menunjukkan bahwa Siti adalah mencintai Rasulullah. Kira-kira sampean bener apa ora demen marang kanjeng Nabi? Demen apa mboten? Ki terus terang angger didelong sing potongan nyata ora percaya ki wong sik pari demen marang potongan kayak yang ngaku demen marang kanjeng Nabi, wong sembahyang subuh masih jam 09.00 esuk ngomong demen marang kanjeng Nabi. Ya repot aku ya. Oh ibu-ibu ngaku demen marang kanjeng Nabi paling banter nganggo kudu menggemeng bengi-bengi ki tok. Kangger seumpama kula-kulane bubar kudunge sampean bubar maneh gitu. Ngakune demen marang kanjeng Nabi tahlilan ora gelem malah geblak-geblok balak 6 balak 3 dibandingin ning jondolan. Ngomong demen marang kanjeng Nabi mulut dan ongko, lah kok anak dangdutan melu joget ana ning ngarep. Ki priwe ki wong Cilacap ki. Jadi kan demen marang kanjeng Nabi mulut dan oke dangdutan oke. Sembahyang subuh jam 09.00 esuk. Bari sedulur bari tonggo masih gegeran terus angkel demen marang Nabi. Ini ya kudu demen marang umat yo. Ngomong demen marang kanjeng Nabi, umatnya kanjeng Nabi, ulama Rasulullah dielek-elek. Kayak bid'ah, kayak ora bener, kayak bener. Modalmu jenggot tok. Sampeyan ngati-ati sing dia jenggot ya.
Saiki sing gawe jenggot fitnah ki dudu wong NU, ki wong dudu NU selain NU ki Pak. Nek wong NU jenggot bener-bener jenggot niku hakikatul jenggot. Jadi al jenggotul hakikiyah niku nggih mboten. Jadi al muhaqqiquna fil jenggot niku. Niku tiang NU ne jenggoten ki leres-leres jenggot niku ittiba' li sunnatir rasul dudu mung jenggote tok sing lawit tapi atine ki tunduk tawaduk ki wong NU. Kadang-kadang ku ati nganggone jenggote dawa kanggo nipui wong sampean. Jenggote dawa nipui wong apa mripate plototan kiai dielek-elek. Ari ngomong sembarangan al jenggotu min surutil iman. Jenggot iku syaratnya wong iman, ora duwe jenggot ora kalebu wong iman. La yadkhulul jannata illa jenggotiyun. Ora bisa mlebu swarga kecuali sing duwe jenggot. Berarti ibu-ibu ora bakal bisa mlebu swarga ora duwe jenggot ya. Repot ki mazhab jenggot ki. Ora jenggote salah ki akibat tingkah laku wong kaya ki petakilan ning masalah jenggot ki. Al petakiliyun fil jenggot niki sing ngrusak sunah Kanjeng Nabi niki. Mungkin apa mboten? Niki lah Kanjeng Nabi ngendika fatuba liman aslaha sunnati. Gitu apa mboten? Yaiku adalah berbahagialah bagi orang yang meluruskan sunnahnya Rasulullah di saat sunnahnya aku sudah dihancurkan oleh sebagian masyarakat. Ki sunnah nganggo pakaian putih-putih dihancurkan. Saiki wong nganggo pakaian putih-putih kanggo mentungi wong, padha ngamplengi wong. Akhirnya anggaran gerombolan putih-putih masyarakat itu kabeh kena golongan putih-putih ki. Apa sih golongan dedemit? Apa sih dedemit ya orang muncul-muncul begitu nongol meden-medeni wong kayak dedemit ki. Mungkin apa mboten? Meden-medeni wong akhirnya masyarakat wedi ning putih-putih sunah kan jadi rusak gara-gara tingkah laku sampean.